خوتنا السلام عليكم ما تهليت أزول في اللون. J'espère que tout le monde va bien. La vidéo هذه on va dire que c'est pas la suite des deux précédentes اللي كانوا يحكيوا على الجالية الجزائرية, mais يعني on va continuer, on va attaquer une nouvelle série. ما نخبيش عليكم, j'ai attaqué la vidéo هكذا sans encore choisir de titre. Je vais le faire au fur et à mesure. هذيك كما يقول لكم discussion spontanée. Donc j'ai eu des réactions sur les deux dernières vidéos. Winnes toujours dans la négation. maintenant وراح نديروا منا ولازم اذا تكون جزائري تاع حر وتحب الجزائر لازم تسمح في كلش وتجيت. هاد الناس هادوما pour moi كاين deux options. ou راهم عايشين في البلاد, c'est-à-dire ne connaissent pas ce sujet. يقول لك وين عارف l'Europe. Tu as voyagé في l'Europe, c'est bien, c'est très très bien, بس ما عاشوش في l'Europe. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية, الناس هادوما لاباس بهم, c'est-à-dire vivent en Europe, mais ça peuvent se permettre de prendre 1 an, 2 années sabbatiques et foncer avec des milliers d'euros, la foncer avec des milliers de francs ou là de dollars, ce que vous voulez. عندهم يعني عندهم العط, عندهم une base, عندهم السكنة في البلاد et tout, يعني عندهم une bonne base في البلاد وعندهم une bonne base هنا. Ils peuvent se permettre de faire ce pari-là. Ils ne se rendent pas compte الناس هادوما ce que ça veut dire l'entrepreneuriat, que ça soit في البلاد ولا في أوروبا. D'autant plus que في البلاد كاين بعض الصعوبات اللي ما عندناش حنا في l'Europe, وفي l'Europe كاين بعض الصعوبات اللي ما عندناش حنا في البلاد. Ça marche, c'est-à-dire الصعوبات, comment vous dire, c'est partagé 50-50. Que tu sois entrepreneur في الجزائر ولا entrepreneur في أوروبا ولا في أمريكا, يعني le risque in fine est pareil. Le risque familial, quand tu entreprends, كتكون عندك شركة, je sais de quoi je parle. كانت عندي شركة يعني dans ce sens وين كنت مشترك مع ناس, ماشي وحدة ماشي زوج, ولا dernière وين كنت وحدي. يعني le risque que tu prends au niveau familial, cocon familial. ولادك تولي عزيز على ولادك, c'est-à-dire تولي ما تخدمش 30 ساعة 40 ساعة, تخدم بالك 70-80 ساعة. أنا واحد الوقت كنت نخدم H24 خوتي, c'est-à-dire j'avais ma fonction professionnelle d'un côté qui me prenait beaucoup de temps. زيد j'ai additionné l'entrepreneuriat à côté. وليت ما نحبسش, ce qui fait que des fois je disparaissais des champs radars. وليت ندخل للدار نلقى ولادي راقدين, كي ولادي ينوضوا الصباح أنايا يعني je me levais un petit peu plus tard, ou là je me levais avant, نكون رحت déjà. Les semaines يجوزوا les week-ends, هما ils sont au week-end, أنا كنت le week-end c'était sur la route, كنت بين زوج بلدان 3 بلدان. ça marche خوتي, c'est-à-dire j'ai eu واحد la période ما نخبيش عليكم نصالحكم, واحد 2 ans pratiquement j'ai disparu des écrans radars. ولادي ما شفتهمش كبروا. j'étais choqué. نلحق يقولوا لك tiens le petit هذا ويهضر راهو il fait du vélo راهو يجري, c'est-à-dire كانوا يشوفوا بلوس خوالهم خوال ou la famille que أنا. ça marche. c'est pour ça qu'à un moment donné j'ai arrêté l'activité هذه وبعت. ça marche, بعت. je me remettrai inchallah, يعني je reviendrai toujours dans l'entrepreneuriat parce que لازم لي, je suis personnellement quelqu'un ما نقولكمش بلي hyper actif, mais عندي يعني suractivité تخصني هذه. donc الانسان دوك عنده صحته يخدم pour le plaisir de travailler et pour le plaisir de يعني d'apporter des choses à autrui et à soi-même. ça marche. هذه c'est un état d'esprit شخصيا, وكاين بزاف ناس qui partagent cet état d'esprit, je suis persuadé. الناس عندهم de l'énergie à revendre. بصح le pari au niveau familial c'était risqué. انا شخصيا المرة تاعي صبرت هذا le risque هذا malgré qu'il y a eu des gains الحمد لله, بصح c'était énorme. c'est-à-dire sur le point de vue familial, où mon absence a pesé lourd. ça marche sur le couple تاع بنادم. النقطة الثانية le risque financier, c'est-à-dire quand كي تدخل في l'entrepreneuriat وتغامر, tu prends un risque énorme. ماشي وحدك كي تكون père de famille, بيك بمرتك وولادك, تلعب ب tout le monde, l'argent de tout le monde. j'ai démarré avec l'argent de tout le monde. ما ندخلكمش في الديتاي, بصح الدراهم هذوك on aurait pu profiter بطريقة أخرى. on a rogné sur beaucoup de choses. ça marche العام, surtout العام الأول هذاك c'était catastrophique. tu rognes sur ta santé, tu تخدم énormément, ما ترقدش, وكاين des dossiers اللي يلعبوا لك في راسك
Donc tu as de la partie administrative qui est très lourde, la partie comme la fin de l'année, le bilan comptable, tous les stressés, tous les maîtres coach, j'ai senti ça sur le point de vue santé, ça marche. Sur le point de vue financier, sur le point de vue familial, c'est-à-dire l'entrepreneuriat, ça بزاف خاوتي صعيب بزاف. وواحد الانسان حبيبنا في لاشين كتب لي كومونتير en gros il m'a dit راك غلط, je suis pas d'accord avec toi, حاجه سهله, c'est pas si compliqué que ça, ou inchallah le gouvernement va mettre. Non, le gouvernement peut mettre en place. Tebboune Jarrad, ils peuvent mettre en place, c'est des fonctionnaires خالصين من الشعب, c'est des élus. Tebboune il a été élu du mois, on rentre pas dans le détail, le débat, élu pas élu, mais Tebboune il est là, c'est un élu, خالص sa retraite est garantie, عنده une retraite à vie à premier ministre, retraite تاعو من قبل واش كان يخدم في لا haute fonction publique, وعنده maintenant sa retraite de président. نهار اللي يكمل الموندا تاعو il aura ses gardes du corps, le véhicule service ليه هو لمرتو, les bourses لولادو الحفظانو derrière, ou le salaire qui est en adéquation avec les responsabilités qu'il a eu. جرد كيف القانون الجزائري premier ministre, le jour où tu as fini ton mandat تروح, qu'il soit positif ou négatif. Les privilèges tu les gardes. بصح انت كيفاش تطلب من ان الجيريا, c'est-à-dire غربه في غربه, تغرب نحكي سورتو على اللي تغرب ديجا حرب, غربه حرب, عندك واحد 5 ans من حياتك تروح هباء, juste le temps de t'intégrer, de trouver une petite place, de combattre, de comprendre comment l'Europe هذه تمشي, ولا الولايات المتحده, ولا الانجلترا, ولا tout ce que vous voulez. هادو على 5 سنين تروح دون الصاك, ومن بعد ديك ترفد روحك, تبدا تخدم, tu t'intègres, دير شويه دراهم, tu te lances dans l'entrepreneuriat, c'est-à-dire tu rejoues 50 ans, على 10 سنين في حياته راحت هذا الانسان هباء, pour qu'il a pu in fine créer une entreprise, عنده شركه يتقوت منها, يعيش منها, qu'elle soit grosse ou petite ou moyenne, tout ce que vous voulez. تطلب له, il fait encore un pari, يعاود يخفي مارش arrière, يعاود يروح البلاد يلعب بدراهمه بوقته بعائلته باشياء من هذا القبيل sans garantie, avec les mêmes lois actuelles. vous vous moquez de qui, راكم تمسخروا بشكون؟ انا مانيش نحكي على تبون ولا جرات, بالك عندهم un programme en tête, بالك ils vont faire des leviers dans ce sens. بصح الناس تكتب لي في لي ميساج يقول لك وي نتوما ومنا, واحد يكتب لك زعما بلي شغل زعما نتكبر ولا يعني. ce que je dis c'est de la réalité, c'est du palpable ملموس. كاين بزاف ناس peuvent confirmer qui ont attaqué l'entrepreneuriat في اوروبا, والناس اللي تغربت, والناس اللي حرب الغربه, حرب pour te faire ta petite place, c'est très très compliqué. ماشي سهل حرب. ماشي الناس اللي قاعدين في يوتيوب في البلاد ويدير لك دي فيديو فلوف ويقول لك وي وانتم الغربه نوتر دياسبورا نحبكم يا شعب, ويدير لك دي ديبا بوليتيك ستيريل, يقول لك وي جو كوني لوروب, tu connais pas l'Europe, ما عاش في الأوروب وما تغربتش وما طيحتش سنانك وشعرك ما شابش في اوروبا, tu ne connais pas l'Europe, ما تعرفهاش. L'Europe ne se connaît pas à travers la télévision et à travers des voyages touristiques ou là des voyages pseudo-professionnels ponctuels. Non, تعيش في أوروبا, لازم دير كاع لي ديمارش وتحارب ودير بلاصتك en dépit des boulets que tu traînes, c'est-à-dire اسمك, ta tête ou ton nom. حرب باش دير بلاصتك. Imaginez-vous الحروب اللي خاضوها جزائريين باش ولاو ارباب اعمال, باش ولاو دي باترون في لوروب, عندهم اسم وعندهم ان ستاتيو سوسيال. انت دي جور لوندوما تقول له احكم هذيك التشيبه تاعك تقرقي بها هذيك, au lieu de faire 80 heures de travail هنا pour ta société, tu vas faire 40 في البلاد و 40 هنا. ما يقدرش. لازم لهم دوبلومون دي غارونتي, لازم له tu lui يعني ماشي راني نقول الجزائر تهبط السروال, faut que tu lui déroules le tapis rouge. Je trouve لازم un plan spécifique